gwapo ni sir. Bagay nga kayo eh. Sobra. Ay, hindi pala. Bigay mo na yung juice ni sir. Sige na. Sir, Thanks. welcome to my life. Excuse me? Wala po, sir. Ang gwapo ni sir. Bagay nga kayo eh. Sobra. Ay, hindi pala. Bigay mo na yung juice ni sir. Sir, Thanks. welcome to my life. Excuse me? Wala po, sir. Action! Cut. Ito, medyo ka. Okay. Rolling. Water. Water. Water refill. Okay. Stand by. And action.